Bo tin un gobièrnu ku no ke anunsiá den e kaso aki e entiero. Bo tin un gobièrnu ku ta bai sinta ku no ke papia di ku mester bai dera e defuntu. Pero bo tin un pueblo si ku tin ku bai atendé den e kaso aki entiero pa motibu ku no kier a ni anunsiá ni dera den e kaso aki un punto asina importante. I esei ta e realidat awe. Bo tin un gobièrnu saliente, bo tin un gobièrnu nobo ku tin ku bai drenta. Nos a skucha deadlinesnan awor aki, p'esei e promé punto ku ta di preokupashon pa nos te na meimei di mart, por ta fin di mart ku nos ta bai tin un gobièrnu nobo. Ménos ku tres siman pa un deadline asina importante ku nos ta diskutiendo pa mas ku sinku aña ta bezig ta wòrdu diskutí. Na e momentunan aki bo ta bai tin tres siman pa tuma un desishon i nos tur sa ki ta bai pasa komo frakshon di PPA. Nos no ta niun di e otro tres frakshonnan den Parlamento, ya sema bisa señor Gobernador. Esnan ku ta den gobièrnu awe lógikamente ta warda pa tira e difunto aki riba lomba di esun ku ta bai sinta. Esun ku ta bai sinta ta bai bisa tende e difunto aki no ta di nos, tir'é bèk pa esunnan ku a mat'ele. Pero na final di dia si despues di tres siman despues di promé di mei, e pueblo den su totalidat tin ku bai e entiero di esunnan ku no kier a asumí responsabilidat. 2009, 2013, 2017 bo a forma parti di e proseso di formashon. Ke bo ta pensa ta e motibu di e tardansa? Fèksmentu òf aloká hendenan na posishonnan un lo ke kumpli òf komo mester mira e? Mi ta kere tin hopi kontradikshon, mi no ke bai mete, ma bisa mi ta duna espasio na e formashon di gobièrnu, pero e ta tumando hopi. E ta tumando hopi na un momento ku nos tin desishonnan serio pa tuma pa e pais aki. I ora bo mes vòlg e diskushonnan ku tin den prensa, hopi kontradikshonnan entre entre e dos formadornan. Anto ora mi ta puntra mi mes ta kon Por tin e tipo di kontradikshonnan riba konan asina importante ku ta ku ta indigná e pueblo aki pasobra netamente bo ke baha gasto anto bo ta papia di bai nombra shete mini minister banda di e ministernan den un periodo ku eindelijk nos mester ta papiando di baha gasto i esei ta e posishon ku partido PPA tin.